Ижъыкӏэ къыщегъэжьагъэу адыгэхэм сабый цӏыкӏур къызыхъукӏэ кушъэхапхэ фашӏыщтыгъ. Гупсэфэу чъыенэу, ӏэпкъ-лъэпкъхэм загъэпсэфынэу ары мэхьанэу иӏэр. Джырэ тилъэхъан игъэкӏотыгъэу макӏэ кушъэхапхэ зышӏырэр, шъыпкъэу къэпӏон зыхъукӏэ, шапхъэу пылъхэр зыгъэцакӏэрэр. Лъэшэу гуапэ тщыхъоу тисъемочнэ купкӏэ блэкӏыгъэ шэмбэтым тиблэгъагъ къуаджэу Еджэркъуае щыщхэу быслъымэнмэ адэжь. Быслъымэнхэр бэрэ зэжагъэхэу, гъэшӏуагъэу шъэожъые яунагъо къыщыхъугъ. Хэтрэ лъэпкъкӏи ар гушӏогъошху, сыда зыпӏокӏэ лъэпкъыр лъызгъэкӏотэн, зыригъэушъомбгъун къэхъугъ. Быслъымэнмэ яшъэожъые Альмир фаусыгъ. Мы кушъэхапхэм ехъулӏэу яӏахьыл гупсэхэр ядэжь еблэгъагъэх. Цӏыфыр къызыхъукӏэ чъыг фагъэтӏысын, ар адыгэхэм яхабз. Хабзэм зэрэтетэу Альмир ятэжъхэм чъыг фагъэтӏысыгъ. Бисмиллахьи рахьмани рахьим, Я Алахь, мы кӏэлэцӏыкӏур зыфэдгъэӏысырэ мы чъыгыр и нарт пхъашэ хъоу илъэсишъэм къехъу къыгъэшӏэнышъы псауныгъэ пытэхэр иӏэу тегъатхъо ежь итхъу. Амин, я Алахь. Чъыгри джанысэ псэунэу. Чъыгри Алахьым зэдигъэпсэунэу. Лъэпкъ тамыгъэр шъэожъыеу къэхъугъэм ыцӏэ-лъэкъуацӏэхэр, адыгэ шъуашэхэр дахэу хэдыкӏыгъэу, зэгъэзэфагъэу, унагъом исхэр зэдеӏэжьзэ агъэхьазырыгъэх. Хабзэм зэрэтетэу, къорэлъфыр янэжъ кушъэм хипхагъ. Ижъыкӏэ егъэжьагъэу адыгэхэм кушъэхапхэ яӏэщтагъ ыкӏи мэхьанышхо ратыщтагъ, ягъэлъапӏэщтагъ, зэкӏэми анахь лъапӏэу даже алъытэщтагъ джа фэдэу. Непэ тэри насыпышхокӏэ тэлъытэ унагъом, лъэпкъым апэрей пхъурэлъф цӏыкӏур къихъухьагъэмкӏэ кушъэхапхэ фэтэшӏы. Кушъэхапхэм пае унагъом ятэжъ-янэжъхэм зэкӏэри фагъэхьазыры, тэри тигу, тигукӏэ пытэу тлъэгъоу зэкӏэри тыгушӏозэрэ кушъэхапхэ фэтэшӏы. Тхьэм телъэӏу псауныгъэ пытэ иӏэнэу, узи къемыузыни, бзаджи къынэмысыны, насыпышхо, акъылышхо, зыхахьэрэмэ апэрэныгъэ иӏэ зэпытэу, илъэпкъ зэкӏэри щыщхэр шӏу илъэгъу зэпытэу, Мары мы гъучӏы дыхэлъэу джыдэдэм хэспхэт кӏэлэцӏыкӏу кушъэм ипсауныгъэ пытэ зэпытэу, мары мы Къурӏаныр щылъыр Алахьталэр фэсакъ зэпытэу, шъхьащыт зэпытэу, къыфэгумэкӏэу, къиухъум зэпытэу Алахьталэр. Джа адыгэхэм Зэрашӏыртагъэм фэдэу джыдэдэм кушъэм хэтпхэни, Тхьэм тыфелъэӏу псауныгъэ иӏэнэу, нахь лӏы цӏэрыӏушхохэм фэдэу сыфай хъунэу афэдэу сабый цӏыкӏур. Амин, Алахь. Кӏо, хабзэмкӏэ елъытыгъэмэ, чэтыур апэ хэбгъэгъолъхьан щытыгъ, потому что чэтыум Чъыеныр икӏасэшъы, джа ичъые ӏашӏур кушъэм къыригъэнэнэу, кӏо чэтыур тимыӏэми, кӏо Тхьэм телъэӏу, чъые ӏашӏу иӏэ зэпытынэу, псэунэу бэрэ мы дунаим илъэсишъэм къехъу псэунэу. Мы ти Альмир цӏыкӏу насыпышхо иӏэу сэлъытэ, сыда пӏомэ янэжъ-ятэжъхэр иӏэх. Янэ-ятэхэр иӏэх, янэ-ятэхэмэ янэ-ятэхэр яӏэжьхэшъ, я Амин я Алахь татмэ зэкӏэ шъукъэкӏуагъэхэм, зэкӏэми бын цӏыкӏухэр шъуиӏэхэшъ, зэкӏэми джай фэдэу шъуиправнукхэр шъулъэгъунхэу, яхъярхэр шъулъэгъунхэу, псэуныгъэ дахэ шъуиӏэу, шӏукӏэ шъузэхахьэмэ, шӏукӏэ шъузэхэкӏыжьэу я Амин Алахь шъущэраӏ. Мы си Альмир цӏыкӏу я Амин Алахь тат мы шэкӏэ зэрэфыжьым фэдэу, ышъхьацрэ ынапцэрэ фыжьэу. Жакӏэрэ пакӏэрэ фыжьыбзэ охъуфэ нэсэкӏэ гъашӏэ иӏэнэу, псэуныгъэ дахэ иӏэнэу, шӏоу щыӏэр зэкӏэ къыдэхъоу, янэ-ятэхэм яжьаухэм кӏэт зэпытхэу, янэжъ-ятэжъхэм яхъярхэр ылъэгъухэу, я Амин бэрэ бэрэ щыӏэнхэу шъори шъуфэлъаӏо, тэри ти Альмир цӏыкӏу тыфэлъаӏо. Адыгэ хабзэм зэрэтетэу шапхъэу пылъхэр дагъэцакӏэзэ, ищыкӏэгъэ пстэури шъэожъыем икушъэ къегъэуцокӏыгъэу ар хапхагъ. Альмир ятэжъ-янэжъхэр, ахэм янэ-тыхэр, яӏахьылхэр зэкӏэ мы мафэм къызэфэсыгъэх. Зэпстэури кӏэлэцӏыкӏу гъэшӏуагъэм хъохъухэр къыфаӏуагъ. Тишъэожъые цӏыкӏоу къэхъугъэм псауныгъэ пытэ иӏэу, шъыпкъэныгъэ иӏэу, цӏыфыныгъэ иӏэу, шӏоу щыӏэр ыпэ къэкӏэу, унэгъуитӏур зэдэтхъэжьэу щыӏэнхэу сафэлъаӏо. Нэбгырэ къыпхэхъоныр. Хъяр гушӏуагъошъ, непэ быслъымэнмэ хъярышхо яӏэшъ, лъэпсэ пытэ хъунэу, ящытхъу аригъаӏоу. Быслъымэнхэм якӏэлэ нахьыкӏэу Расим унагъом лъапсэ щидзыщт ыкӏи ащ лъэшэу игуапэ ащ фэдэ хабзэ яунагъо зэрэщырекӏокӏыгъэр. Непэкӏэ кушъэхапхэ зышӏэжьи макӏэ. Ма сшынахьыкӏэ цӏыкӏу непэ икушъэхапхэу ретэгъэкӏокӏышъы. Алахьэм сыфэзгъэзэн селъэӏун непэрэ кушъэхапхэу тэ тшӏырэр щысэтехыпӏэ афэхъуншъы. Ыужкӏэ къакӏорэ сабый цӏыкӏухэм нахь щамыгъакӏэу джа фэдэ хабзэр даӏыгъэу, ащымыгъупшэу кушъэхапхэр лъагъэкӏуатэу нахь цӏыфхэм къашӏэжьэу апэ Алахьэм къыхилъхьанэу сыфэлъаӏо. Хэткӏи щысэтехыпӏэу тиадыгэ лъэпкъ ихэбзэ дахэхэр лъагъэкӏуатэмэ, бэрэ тилъэпкъ ыцӏэ раӏон лъэкӏыщт.